N E ? Oui. Didine ? Mé koman i apèl aou Didine ? Sé in ti non gaté. Sé in ti non gaté ? Hein, la gaté vréman ? Ben. Lé gaté. Hein, parske ou apèl Géraldine. Oui. Voilà, hein. Avan, ou té abit ousa, ou ? Trois-Bassins. Bin, akoz ou ni par isi, ou ? Ben, parske. Parske, hein, parske lèr isi té méyèr. Ben. Hein, an fèt, i fo dir, banna, hein, ou la shalèr pli méyèr. La shalèr pli méyèr, hein, la shalèr papi, mami. Hein, sé pou sa nou lé isi, hein. Ben. Hein, aswar, ou sa kuizine in ti pé pou nou, la, non ? Oui. Hein, kosa ou sa fé ? In sos kamaron. Hein, ou di in sos kamaron, alor. Ouais. Hein, di pa in kari kamaron oubien in rougay kamaron, di pa in sos kamaron, parske sa mèt, i lès in ti pé lo ji dedan. Oui. Ah, lé bon, alor, hein. É ou sa fé koman sa ? Kom kréol i fé ? Ben. Hein, é ou mèt safran dedan ? Oui. In ti pé, alor ? Ben. Lé bon, nou va bien oir dan in instan koman ou sa fé sa, alor. Lé bon. Lé bon, mé ou koz pa bonpé, ou non ? Non. Ou lé parèy Toto, ou ? Toto osi lé konmsa. Toto i koz pa bonpé. Mé talèr ou sra oblizé kozé parske pou ésplik anou tout koman i fé, parske sé in ti plézir kréol, sa. Lo ti plézir kréol i dir pa lontan, la, 15 minit, 20 minit pétèt, mé dedan, fo ésplik tout dedan. De A à Z. Ben, lé bon. Lé bon ? Ouais. Dakor, alor ? Lé bon. Lé bon, alor. Alé, nou sava, alor. Lé bon ? Lé bon. Alé, alon. Mé pa lé prop, lé rouvèr, sa. Ah, lé rouvèr. Lé rouvèr, déza, lé dékortiké, tout, koi. Voilà, sa mèt dan lo kamaron, la. Hein ? Lay, zoignon, zoignon, zinzanm, de sèl, piman, mi koné pa si i mèt. Mèt pa, parske la, nou, i manz pa, hein, va mèt in pé piman su lo koté, hein. É lo tin osi, mi mèt, safran. Safran osi, hein. Ouais. Apré, zoignon vèr dési. Zoignon vèr par dési, alor. Bon, ben, mi lès aou prépar tout bann zépis, alor, hein. Lé bon. Apré, mi vien oir aou, lé bon ? Ok. Ok, alé, alé, lé parti. La pièce maîtresse. La pièce maîtresse ? Bah oui. Hein ? Ouais, ouais, li oubli son tablié. Eh oui. Voilà, la, mintnan, ou na lo tablié. La, li gingn kuiziné, la, parske la, mintnan, li na son tablié. Voilà, sé pou sa, dopi talèr, li lé timid, li vé pa kuiziné, la. Bah oui. Ah. Té mank in trik ? Ah bon, lé bon. Ah, ben, Charline osi, la gingn ? Ou la oubli lo tablié, donk ou pran in t-shirt. Hein ? É la, li lé a lanvèr. Non, lé pa a lanvèr. Si, li lé a lanvèr. Non. Alé, so modèl lé pa koman. Ah bon, lo modèl. Ah oui, lo modèl lé konmsa, alor. Lé bon, la. É la, li la vérifié ankor si létikèt lé dèrièr, la. Bah, si létikèt dèrièr, la. Létikèt lé dovan, anfin, létikèt. Anfin, nou lé san étikèt, nou, hein, koné, hein. Oui. Ben, nou lé san étikèt, nou. Hein ? Na solman kèlk politik ki vien isi avèk dé zétikèt, mé nou, san étikèt, nou. Hein ? Nou lé avèk in logo. Voilà. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Ou gingn la plas mèt lo stilo zordi, la. Ah ben non. Ou gingn pi la plas mèt lo stilo. Ah, si, i pas bien tout t-shirt, non ? Ah. Oui. Ah ben non, pa mèt sa. Oh, ah, ou si konbien sak ou néna ? Ben, kan ou sort, non, la kaz, pou alé an vil, mèt in sak, pou alé travay, in sak, pou alé bat karé par la, in sak, pou alé an soiré, in sak. É kan i vien Kanal Austral, i amèn pa sak. Dé bra balan. Si, i amèn. Ah bon. Non, mé lo mèm sak. Lé bon, alor, ok, hein. Ok. Donk la, ou sa fé out lay, la, hein ? Oui. Ou komans prépar out lay. Charline sa donn aou in ti kou d'min. Oui. Hein, pou prépar lé zoignon. Enzo osi. Ah, osi ? Ah bon. Bon, zoignon, lay, zoignon, machin isi. Zinzanm, néna isi. Ouais. Hein, in vré sos kamaron, hein, mé kamaron lé gro, hein. Ouais. Nou va voir talèr, hein, sé sak i apèl du deux quatre. Hein, ma la pri sa Sin-Benoi laba, dan in magazin ke lé a koté de Bras-Fusil, ke tout lo moun i pé trouvé kan i mont par lé rout dé Plèn. Hein ? Ah. Voilà, hein. Donk, sé in dé sèl zandroi i trouv dé gro kamaron konmsa. Hein ? Bon, azot, kan zot i travay, zot i koz pa bonpé, zot, mi lès azot alor. Konmsa, pli vit. Voilà. É ou anlèv la po dési zinzanm, alor ? Non, pa tout, in ti pé. In ti pé. Apré, ben, li lav. Ouais, voilà. Ah, dakor. Parske néna in ti pé, machin. Apré, li lav, li anlèv la tèr dedan. Fo pa tir la po, parske la po, sé lo gou lé andan la. Lo gou de la po ? Bah. Ah bon, dakor, alor. Li èm la po. I paré ke déza nétoiyé, non, déza nétoiyé lo kamaron, hein. Li lé dévéné, ouais, voilà. Hein, sé dé kamaron deux quatre, lo gabari sa, hein, i apèl sa deux quatre. Mi koné pa lo deux quatre, kosa i vé dir, mé la, konmsa, tout lé kamaron lé suivan in gabari, hein, é sèl-la, sé lo pli gro ki égzis, paraît-il. Ah, dakor. Paraît-il, hein. Na pa bezoin bonpé pou manzé, hein. Ou manz anou la, sé sa ? Ben oui, sirtou si néna in bon ti gou piman dedan. Eh ben, di mèt pa piman zordi la. Ah ben oui, parske néna marmay i manz pa piman. Voilà, néna marmay i manz pa piman, hein. Néna marmay i manz pa piman. Ah, sé pa mon kamarad, hein. Sé pa mon kamarad, domoun i manz pa piman, hein. Bon, hein, mé la, razout piman a koté, hein. Oui, anfin, in ti sos piman par koté, dakor, alor. Konm dabitid. Mé la, ou vérifi in ti kou tout, alor, si tout va bien. Ah oui. Ouais. Hein ? Ah non, i pé èt poison, mèm si la fine nétoiyé, mé rogard touzour kan mèm, hein. Rogard touzour in ti pé, hein. Oui. Mé bon, Didi, nou la gingn manèv la, alor. Hein, erèzman, Charline i vien donn aou in ti kou d'min, alor. Hein ? Ouais, pou alé pli vit. Pou alé pli vit. Mé bon. Ben. Sa avans, sé tomat apré, hein ? Ouais. É Charline i sa pil lay, zinzanm. Voilà, hein. É ou la di konmsa, zot i fé dan pilon la, hein ? Oui. Parske dan mashine, lo gou pa parèy. Sé Didi la di sa, hein ? Oui, oui. Hein ? Lé myé. Lé myé, sé vré ? Hein, lo gou pa parèy ditou ? Hein, mé ou la kuizine fé bonpé ou sa, souvan ? Ah oui, tou lé zour. Tou lé zour ou fé la kuizine ? Hein, i fo bien manzé tou lé zour. Ben oui. Hein, ou lé di zour i fé rienk lo midi, apré lo soir i fé pa, oubien i fé lo midi, lo soir ? Lo midi, lo soir. Tout ? Ben, di don, é kosa ou fé konmsa dabitid kan ou fé kuizine la ? Ben, tralé zafèr. In tralé zafèr ? Tralé, nou koné in tralé, kosa i vé dir ? Hein ? Tralé, ou koné pa in tralé, ou ? Non, mi koné pa. Hein, moin osi, ma pankor manz sa, moin. Ben, hein, la proshèn foi, ou fé gout amoin lo tralé, kosa i lé. Mé bon, hein ? Mé bon. Dakor, alor. La, donk, ou na tomat, ou na zoignon, ou na lay ladan, dan lo pilon, avèk lo zinzanm, de sèl, du poiv, é sé tou. É in pé safran talèr. Oui, safran, oui. Mé bon, alor. Ben, mi rovien talèr, alor. Mé bon. Dakor. Alor, kosa ou fé la ? Ou sava fé rovnir lé kamaron. Oui. Hein ? Lé gro kamaron la. Rogard la grosèr sa. Lé pli gro galan gou, so kamaron, Charline. Bah oui. Ou voi sa, hein ? Sé lé, mé sé rar, hein ? Sé rar, sé rar. Ouais, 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 ouais. I trouv sa rienk sé Benoît laba, sa. Hein ? I vien roz dousman, hein ? Hein ? I vien roz dousman, hein ? Oui, hein ? Sé rapid. Rapid, hein ? Ou vé fors in pé lo fé ? Non, non. I mank de luil, la. Ou vé mèt in pé de luil. É la, kan i mank de luil, la, li koz dan zorèy Charline, Charline i trap in pé de luil. Mé li koné lo komi antan li. Ah, ouais, ouais. Lo ti komi, koman i lé la ? Mi voi lo komi, koman i lé. Ou la romarké, sé koi la diférans ant lo shèf é lo komi ? Hein. Lo shèf na lo tablié, lo komi na lo t-shirt. Ah, dakor, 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 dakor. Hein ? La, ou fé rovnir ali bien, la, hein ? Ouais. Tourn in par in, hein ? Touzour myé, hein ? Voilà. Hein, sinon, i kol in pé o fon, la, hein ? Ou la pa mèt de sèl, poiv, rien desi, hein ? Non. Pou linstan, non, hein, sé apré, hein ? Hein ? La, ou néna, hein ? Avèk zépis, hein ? La, néna dot moun, la, ni louké. Ouais. Ou la ni louké. Konm dabitid, la kiriozité, sé in mové défo, hein ? Ben voilà, la fine di aou, hein ? Non, lé bon, lé bon, ou pé, ou pé. Hein ? Non, mais je regarde. Tu regardes ? D'habitude, c'est moi. Ouais, lé bon, la. Eh, ou kaz osi, ou fé in pé, oh ? Bah oui, je fais du massalé, je fais des sautés, je fais plein de trucs. Hein, je fais du métropolitain, je fais du gastro. Ou la vi sa ? Oh, pli vantar ki la pa. É sa va défoi an Frans, i ariv isi, i koné pi rien. Non. Ah, i koz konmsa. Sé pou sa. Ouais, alé pi, hein. Sé Covid, hein. Covid. Fé koukou momon. Covid lé mantèr. Hein ? Coucou maman, coucou ma sœur. Voilà, ma fille. Ah, j'ai pas mes ongles. Oui, mais cet après-midi, elle était jalouse. Au moment que j'étais en train de parler avec ma sœur, ouais, ma sœur, c'est sa maman. Oui. Elle a pris son téléphone, elle a appelé sa sœur. Ah bon, dakor, alor, i zoué konmsa, alor. Mi di aou, mi di aou. Mé bon, dakor, dakor, alor. É pandan se tan, nou na lé kamaron ki rovien. Oui. De où, nou koné pa, parske la pa parti in landroi pou rovnir, non ? Ben la, mi koné pa. I sort la rivièr, sa. I sort la rivièr, sé dé kamaron de rivièr, sa, normalman, hein. Ok. Sa, sé zoignon, hein. Oui. Alor, la razout zoignon, hein. Lé bon ? Akoz ou lé toultan kont limièr, ou, hein ? A kont, voilà. Li lé kont zour toultan, li, hein. Li pas dovan limièr toultan, hein. La proshèn foi, ou vien in ti pé souvan kuiziné isi, omoin ou koné ousa la limièr i lé. Voilà. É voilà. É ou la vi kan i fé rovnir ali konmsa, li kraz pa. Ouais. Hein ? Voilà. É donk, laba, kosa ou la fé, rapèl amoin in ti kou la, la ? Lay, zinzanm, sèl. Ouais. Poiv. In ti pé de poiv. Ou la mèt poiv ? Si, in ti grin poiv. Voilà. Dabitid, sé ou ki kuizine, ou mèt poiv ou koi, ou kuizine ? Ah, moin, mi mèt, moin. Ah. Dan tout mon kari. Dan tout kari ? Oui, é kan mémé, li yèm poiv. Li yèm poiv, ou mémé i yèm poiv, zot mémé ? Mémé i yèm poiv, li. Ah, mémé i yèm poiv. Fé in ti koukou mémé, alor. Fé in ti koukou mémé. Bah, Pépé osi, gard. Pépé, bah oui. Eh, Pépé Rolia, la marine, sa ti koné ? Voilà, dovan son télé, tou lé zour, dovan Kanal Austral. Voilà. Oui, mé i konfon pa Christelle, Charline. Bon, la, é la, ou la razout in ti pé de safran dedan. Mé ou, tin la, ankor la, ou la pankor razout tout tin la. Non, sa apré. Ou razout lo tin apré, ou alor ? Oui. Avan mi mèt tomat, Avan mèt tomat, mèt lo tin alor, hein ? Oui, parske néna dé pèrsone ki di kan i mèt lo tin ou fèy kat zépis dedan, é i kui, i frit. Ah ouais. É tandi ke dèrnié minit, bin, i rès ankor lodèr, la savèr, tousa. Dakor, alor, lé bon. La, la koulèr i komans èt bien, hein ? Oui, oui. Hein, la, i fo dékoup ali in pé, déglas ali in pé, mé pa mintnan, la. Pa bezoin, hein ? Non, avèk lo tomat, sa va. Avèk lo tomat, sa déglas ali la, hein ? Voilà, hein ? La, ou mèt lo tin avan ? Ah, bon, non, non, lo tin apré. Lo tin apré ankor, la ? Lo tin apré. Lo tin apré, hein ? Voilà. Ah, ou la bès in ti pé lo fé, omoin konmsa li kui bien. É la, ou rajout lo tin o dèrnié moman, hein. Non, lès kui avan. Lès ankor kui dabor, la. É bin, la. É lo tin la, nou va manz ali kri, non ? Non, parske apré, i désharm. Ah, pou lo tin osi, i désharm alor. I fo pa ke lo tin i désharm, Charline. Bin, mi sé pa, shakinn na son fason de fèr. Ah, dakor, alor. Sa, sé la manièr de Didine. La manièr de Didine ? Oui, lé pèrsone ki abit tousa. Trois-Bassins. Trois-Bassins. Voilà. Ah, é bin. La, ou rajout lo tin. Voilà. É ou lé sir ke lo tin la va kui ? Oui. Hein ? Lé bon ? Bien, li kas sèk. Gro piman. Ah, na gro piman osi, alor ? Oui. Gro piman san grin. Gro piman san grin, anlèv lo grin tout, hein. In ti pé dolo. In ti pé dolo pou kui lo tomat. Ouais. Madame la commis, pa shèrsh in pé dolo. Pa shèrsh in pé dolo, alor. Ah, moin, mi sipèrviz. Mi voi, mi voi, ladan, néna in kuizinièr, in komi é in sipèrvizèz. Voilà. Ah, mi voi. La tout konpri. La konpri. Kui la tomat. Ouais, parske tomat, konm la kui pa, i fo mèt dolo dedan, hein. Oui, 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 oui. Alor, tomat lontan, pa bezoin, hein. Oui, pou moin, mi apèl sa tomat frodé, parske desi, lé bien mir, lé bien rouz, la koulèr, mé dedan, sé dir. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi pran lo tomat an boit. Tomat an boit, ou pran zénéralman ? Hein, lo gou, i shanj pa ? Li fé in pé èg, non ? Non. Non, non, non. Non, i fo konèt la kantité. Fo pa mèt bonpé, bonpé. Oui, oui, voilà. Ouais. Tomat an boit plito, in rougay mori, in rougay sosis. Ah bon ? Oui. Dakor, alor. É la koulèr lé pli rouz. Lé pli rouz osi, la koulèr, hein ? É la, ou koné koi, la ? Hein. I mank in sèl zafèr. Koi i mank ? Patrick la di konmsa, li sa kas dé sapot si lo pié déor laba. Li sa rajout dedan. Sapot ? Oui, oui, pou gingn la koulèr, parske la, na pa la koulèr. Mé sapot lé noir, sa. Mé sa, sé dé bétiz de Patrick. Ah bon, dakor. Sé lé bétiz de Patrick. Parske Daniel Echal, li mont si lo pié sapot lé déor laba, hein. Parske néna bonpé sapot desi, la, hein. Sé pou sa li la pasé talèr, li la vi sapot. Bin oui, sé sa, sé sa. Lé pli for ke li, sa. Pli for ke li, hein. Li la konm rajout gro piman dedan, li la Lès mizoté in instan pou rajout gro piman, hein, bon. Ok, ouais. Lé bon, Didine ? Oui. Hein ? Lé bon, sé bien konmsa k'ou fé, dabitid, hein ? Parske la, sé ou la kuiziné, la, hein ? Oui. Hein ? Sé pa bo, di amoin, hein. Lé bon, nou la gouté talèr. Lé bon ? Lé bon. Ousa la arivé, ou la pas kuizinié, èd kuizinié ou koi ? Komi avan shomin. Hein ? Non, i fo partazé. I fo partazé, alor, hein, dakor. Ah, di toultan, li koz, li koz. Donn ali in ti kou. Bin, donn ali lo piman. Mé li manz pa piman. Li manz pa piman. Donk sa, sé dé gro piman dan lekèl i anlèv tout lé piman. Sé sa, Christelle, hein ? Lé grin. Lé grin. Ah, lé grin, lé grin. Anlèv tout lé piman. Oui, Didine, lé bon. Anlèv tout lé grin. Voilà, lé bien zoli, bien roz, la tomat é tout. Ouais. La lèr bon, hein ? Ouais. Ouais. É la, ou lès kui in ti pé lo gro piman. Pou voir si lé bon. Ouais. É apré, nou lé bon, hein ? Mé zot, ou koné, zot la pran in marmit la pou kouvèrtir, la, hein ? Mé sé pa grav, la, kouvertir. Apré kouvertir. Sé pa grav, la, kouvertir, la, sé pa grav. É la, ou rajout in ti pé zoignon vèr pou finir dési konmsa, hein. La, fine kui, ou fine tès do fé, la ? Ma fine tinn. Fine tinn do fé, la. Alé, bon, fine tinn, bin, mi gard in kou, mi vérifi, mé lé bon, do fé fine tinn. Lé bon, hein. Charline, isi, ou koné isi, i fo vérifié toultan. Ah, ba oui. Hein, parske néna in pé, défoi, i sava, i lès do fé alimé. Ah, ba oui, apré, i pas pa gran brilé. Ba, é moin, kan mi rovien in semèn apré, la, hein, nou, do fé, lé touzour alimé. Sé vré ? Oui. Bin, ay, ay, ay. Non, parske i lès pa lo fé, i lès lo ti véyèz, la. Ah, lo ti véyèz, oui, oui. Bin, lo véyèz, in boutèy de gaz, i dir in semèn, hein. Mé apré, la pi. Bin. Bon, la, lé tinn do fé, la. Sa va ? Dakor, sé bon. Lé bon. Kosa ou manzé ? Moin ? Hein. Mi manz laba, moin. Kamar ? Oui. Bien sûr. Bien sûr, hein. Alors, Isabelle, ça va ? Oui, ça va. Camaron ? Ça a l'air bon, en tout cas, les camarons, hein. Camarons, d'accord. Alors, bon, je te laisse avec les camarons, alors, d'accord ? C'est bon, oui, je m'occupe des camarons. Occupe-toi des camarons. Lé bon, alors, fini, alors ? Hein, oui. Camarons, hein ? L'amitié pou Enzo. Lé bon, alors, ok. Ben, nous retrouvons une prochaine fois. Lé bon. À très bientôt. Bye bye.